Duwang gadan mantang apat ang irido sa salpukan ng duwang kotse sa Diversion Road sa Sitio Baris, Barangay Cabidan, Sorsogon City, alas 5 nin hapon kanakaaging Miyerkules, Setyembre 4. Sigun kay Police Captain Shirley Jucampo, ang tagapagtaram kan Sorsogon City Police Station, halin Cabidan pigbabaybay kan driver na si alias Tope, 37 anyos negosyante, residente kan Sorsogon ang kahalabang kan tinampo kan naunang bitang lugar pasiring sa Makabug, Sorsogon, kan mag-overtake ini sa pigsusundang kain ng bihikulo na nauli sa pagkakasalpukan ini sa umano na kotse na pigmamaneho ni alias Pedro, 46 anyos para umaasan residente kan parehong probinsya. Dado na rival si alias Tope asin ang lunad ni alias Pedro na sarong senior citizen. Lugadan naman si alias Pedro asin ang duwa pa kaining lunad mantang lugadan man ang sarong lunad ni alias Tope na tulos man na pigdarara sa Sorsogon Provincial Hospital para sa magkakanigong atensyong medikal. Vehicle 1, pasahero niya sa kung 37 businesswoman taga Sorsogon. Sa vehicle 2, igo po siya kipasaherong lalaki, 23 anyos, taga Sorsogon. Taro pa po na babayi na may edad na 51 anyos asin may agong. Ang taro po, tarong senior citizen, iyo po inisunagadan, kabus po sidda taga Sorsogon. Nakaluwas na sa ospital ang mga lugadang individual mantang nasa kustodiya pa kan Sorsogon CPS si alias Pedro para sa magkanigong disposisyon. Pigbibilaran naman sa saing residensya ang mga nagada na biktima. Sa vehicle 2 po, si alias Pedro, arestado po ini at sinakasuhan na po kang sa tuyang opisina, reckless imprudence resulting to homicide and damages to property. Accident-prone area ang lugar kaya liwat na nangapudan ang Sorsogon CPS sa mga motoristang napapaagi sa lugar na maging alerto sa pagmamaneho nga ni makalikay sa anuman na peligro. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Bue.